Ju ju umum patturu turu bekkunore gojangor Changmaro channelor toppettun, bap-bei ma-bon lok tomare. Irugor oktot Changma jatto harore sele pijedi puri no age ei pittimit. Ekkitte noi ekkitte onjur Changma jador nang ekdagi ojol habot nejadon. Hiye hara hone, hiye lega pora gurine. Hiye lega pora gurine IAS officer, doctor, engineer, oma oma postot sagori gotton ama Changmagune. A hiye hara hone pittimir bugot Changma jador nang pudei tulodon. Ecche hoda obong emon ekjonor poidene je gottal dejchulor ba dejchulor Changmagunor loge loge bekkunore mu por guri diye, bekkunor poinangi noyo oi pare. Hintu te olode pottom Bangladeshor professional boxer dangu Surokrishna Changma. Murolli Hill Sadigangor Rangamatte bamottun te ikkunu bekkunor mui mui bege tare patturu turuk a sebbotta dedon. Ingiri dejor nang, jador nang, jador sera guine bekkunore na gojol, a Changma jador nang pittimir bugot pudei tulonai international hono ekkan boxing matchot nijor nangano loge loge Changma liginei Changma jattore represent gorer, iyen ekkan bekkunor huji pelang pebar bisoy. Dangu Surokrishna Changma boxingor maddome goda dejchulor nang a Murolli Hill Sadigangor loge loge goda Changma jattore pittimir honai gonai lumei delloi. Te olode pottom Changmar ebosong professional boxer. Sigono oktot bappure hai no pai te, Rangamatte Jurosuri adamot ghor tar. Bappu hai no teleyo sigono oktot tamma a bagi gurbogun bekkun agon. Tara olakke tin bei. 2007 sonottun duri dangu Surokrishna Changma boxing helana suru gocche. Senor phol nahi 7 bojor jore 2014 salot te piyegi bilinei te ekkan interview dede solat hoye. Ni holeyo 7 bojor jore te tar ecche ei nangan udi ecche bekkunor sogot gom nange pudi utti ta nangan. Dangu Surokrishna Changma first national champion boxer Bangladeshor. Ecche tar nangan bekkunor moi moi ba tar nangan pittimir manuchchuno idu udi ejanar haronan olode ikku doromoro opponent jibe nahi Thailandottun. Tare ode dine ba tare are dine gono gono tinan harat te jitti. Tatte ekkan hub dol jinis, gom personal individual achievement tar siyan. Dhaka sohor bamot Beximco Fight Night nange ekkan boxing jidi jitti hara oi. Siyot dejchulor manuchchun bacche elak sei haragan. Siyot world champion Englandottun boxer Roxana a Bangladeshor boxer Tanzilar haragan thum ole malen. Boxing ringkot dangu Surokrishna Changma te lightweight category-t haragan helai ba jidi jitte sei haraganot somar boitte teyo. Ekkan harat sobu round oi, sei sobu round ette no ette 2 lombor roundot dangu Surokrishna Changma tar birodhi boxer dangu Punlawat Nanchindare pedot bukkene hengor bengor baniye ba dulei pelle, jenore hoi knockout. Mane jibe nahi aro ekkep haragan helibar sujug no pai ba knockout oi. Dangu Surokrishna Changma pottom roundot akkoi elo ta birodhi boxer Thailandor boxer buttun. Boxing ringkot dangu Surokrishna Changma lightweight category-t teyo somar boitte sei Beximco Fight Night boxing haraganot. Ekkan harat sobu round oi, se sobu round ette no ette 2 lombor roundot oi dangu Surokrishna Changma tar birodhi boxer ba opponent dangu Punlawat Nanchinda jibe Thailandottun tare pedot bukkene bukke hengor bengor baniye ba dulei pelle, jenore hoi knockout, mane jibe nahi aro haragan ekkep helibar sujug no pai ar. Dangu Surokrishna Changma pottom roundot oi akkoi elo ta opponentottun, boxer Thailandottun boxer buttun akkoi elo te 2 lombor, a pottom roundot o te akkoi elo. 2 lombor round suru ode no ode ikku jere ikku shot marode tai Thailini boxer bore. Jibe nahi etto manu norom boxer no elo. Jere tol pedot ikku bukkene jagat knockout guri di dangu Surokrishna Changma, jagat ar udi no pare ar Thailini boxer bo. Ettoman jutte buk di jere doctor-uno hije icche guri ringkot udi piyonnoi. Ei agediyo Bangladeshot argani oye South Asian Professional Boxing Championship-ot champion oye dangu Surokrishna Changma. Buddhor seppottai ikkunu dangu Surokrishna Changmar nang nanan newspaper, nanan news channelot, hoboror channelot ar nanan jagai jagai tare bahini gotton bekkune. Murolli Hill Sadingagottun Jurosuri adamottun ta dokkin poinangi boxer udi ejanar tar nang manujor moi moi onar pijendi, haron olode dangu Suro Krishna Changma ektal dara diguli hosto guri jeye, hard work guri jeye. Ekkan interview dede solat iyen huye, hosto sara hono hissu no pai jinganit. Sei nang ok ba judo hissu pebar ole hard work lage bilinei hoi te. Dangu Suro Krishna Changma 2007 salot boxing suru gurine 2014 salot jeinei te sei phol piyegoi, sei jere te Commonwealth Games-ot somar bode. Sei jere America London-ot 6 machong training-ot ba training luyegoi boxing-otte. Sei jere te Rio Olympic-or scholarship award-o peye 2016 salot. Jere te 2018 sonot aro diyen hara hoye Bharodot. Dogan hara te jinye, sei jere 2019 salot South Asian Games-ot somar bode, jiyen Nepalot oye. Senotte te Bangladeshot oine bronze medalist-o oye te. 2019 salot South Asian Games-ot somar bode Nepalot jiyan nahi argani gora oi, siyot te Bangladeshor oine bronze medalist oye. 2020 a 2021 sonot te Bangladeshor Pro Boxing Championship harat champion oine sittun duri te 2022 salottun duri Birmingham Commonwealth Games-ot o somar bottigoi. Tar aja juni gom sponsor a bekkunor support thele malen, bekkunor sebbotta thele malen, ekdin te world champion o obo biline tar aja. Senotte bab-bei ma-bon lok, ami buji parir iyottun jinganir. Senotte bab-bei ma-bon lok, ami iyottun buji parir jinghanit success obar sele mul montorbo olode hard work, ektal hosto gora lage jinghanit. Ecche jar harone gottal dejchul a murule hil sadigangor loge loge goda Changma jattur nang pittimir bugot je udi ejana ba lumelloi, se loge loge goda Changma jatture mu por guri paribar sujug hader ekmatro hard work-or harone. Senotte dangu Suro Krishna Changmare ektal gurinei pittimir honai gonattun patturu turu gojadon tare. Bureau Report, Changmaro, ju ju patturu turu somar budi tanai ektal umum hojpana.